Kedamtang Aru niphai 27 arni lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Rongjangphong BJP asai hem lapen Umlapher BJP asai hem along Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon. Labangso achoi mek along non kevangji KAAC kilik along Chinthong BJP asong pen karjapdun Abhijit Kro aphanta kedeng achoi mek padoponlo. Labangso along Karbi Anglong MP Horen Sing Bey, Chinthong abarim EM Prodip Rongpi, West Karbi Anglong Minority Board Chairman Richardson Hanse, KAAC nominated MAC Chandra Bahadur Chetri, Chinthong BJP Mondol Maiphu Joysing Bongrung, Chinthong BJP Mondol Kongchunbang Rasing Ingti lapen prekjam BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Nangkethoi ateng pen pulote laso team work laso report ateng pen pulote laso report ateng pen pulote dak ke angkon a local committee ta polling station ta DC along ta ave. Je ladak atum ke ajo Lingkuri pen lo, Pawar pen chenglok, pen chenglok, school pen chenglok, an dak kasiksa si jongsi government along kedo along jongsi ilitum cherap nde pulote mahal paisa ka. Pini dak kethurdun atum an tame Congress tame dak abang ke government along. Delhi Dispur ta government ave. Government ave pulote inutvet nanghai ning ke dak ke thangta van thekthe. Lapen ke independent atum do, independent atum tame dak ke alangtum thangnat ta pi thekthe. Laso apot chinisi, ongdung arat atum ke, Karbi Anglong arat atum tame ke munthi baka, lapen ke Karbi Anglong arat atum tame atok ano tame kapuji atum do. Laso kapuji kapat. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.